Tini je BJP tong kwchag tongwi tongnai lukurog no haino ereng ereng without any evidence, without any warrant je Romui tongmarok no sung sajakyangai condemn khlai ninda khlai tini sungo jaga route blockade khlaika borong banang Khoniranjan Dev Burma bono without any warrant, without any evidence bono Romui custody twlangma boni bagino sung tini route blockade ma khaika press media sokrom like hambai ma ro norok ni bising te sing sini je kok sajaknai awaimu khlaima man bagi no tini sung morning 10 am ni sini belfang ni je ojaga barricade points sini 12 ramchandroghat constituency ni ngai kaisa route blockade khlaijak route blockade khlaimani mia horo je tong kwchag tongwi tongnai sini party ni active korupsa warriors borong banang Khoniranjan Dev Burma bono without any warrant, without any evidence bono Romui custody twlangma boni bagino sung tini route blockade ma khaika sudo omsuk simia o 12 ramchandroghat constituency no karibo halahali asrambari constituency obo Sanjeev Dev Burma mungisini borom ganang no borok grapple khlaika tini je BJP tong kwchag tongwi tongnai lukurog no haino ereng ereng without any evidence, without any warrant je Romui tongmarok no sung sajakyangai condemn khlai ninda khlai tini sungo jaga route blockade khlaika tai police prosecution ni je top level of sung kok salaikya je aino khlaijaknai tongmani sungabo joton khlaikya tabo matter court haisi sung jehitu goria bo ngjak boni bagi sung 2 din gap ruinai taisa haino hai sini je khlaijaknai je sung kok tisajaknai obono taisa sung tisaphinai borok boto sungno assurance rui tong police prosecution ni hoite je borok sungbe cooperate khaino samung khlaini hinai sung obono koinani musung je BJP sarkar no state government no tongnai rokno police prosecution yago tui tongnai rokno oba haike ereng ereng tong kwchag tongwi tongnai lukurog no hotasata khaidi oba haike ereng ereng tarom di haisi engkai je tong kwchag tongwi tongnai lukurog baidyo ongnai oboni saitebo birhotom andolon nongkhornani bwskangni salo haisi tini sung sudu matro demonstration haike route blockade khaikya morning 10 ni simi sung 6 pm jora sinobo tongnai judi koyekdini bisingo sini borong banang Khoniranjan Dev Burma no yakariya khai tai borong banang sini Sanjeev Dev Burma no yakariya khai I think bwskangni salo government of Tripura je chalogui tongnai BJP sarkar borok krak jawab jantani bisingtui mannai haisi tai oboni dai totally responsibility borok ni thani no thangnai karon borok ni yago se police prosecution everything police prosecution no proyog khaiei use khaiei tini jebabe lukurog no torture khai tongo abo unacceptable haisi aboni bagi sung borok na appeal khainani musungo sungbo peace nayo tong thoksa thok boyer nayo hamjak laimung bai sung obono ma tongnai haisi judi obo haying khangkai bwskangni salo taibongnai haisi tini ani gana o tongwi tongo sini honorable MLA sir Ranjit Dev Burma sini honorable EM sini sir Suhel Dev Burma tai sini borom ganang sini Khoniranjan Dev Burma ni wife tai bini sajak borok ni mokolobo nor nugui mankhana mukti borok bo khana haino a jagao je jagao bo tongo a jaga thangi nainai tai joto kisu sung je khlainai tong khlaijaknai tongmani sini party ni torof theke sung khlainai haisi